Air bhonn Millionaire Shortbread, chan eil ann ach aran goirid cumanta. Ach cleas a h-uile nì traidiseanta, gu ùrachadh. Agus 's e sin dìreach a tha fa-near dhomh air ais aig an taigh. Cha do rinn mi na milleanan fhathast, 's bidh e cho math dhomh a bhith riaraichte leis an aran goirid millionaire a tha seo. Airson a' bhonn an toiseach, tha mi a' dol a chur 200 grama de fhlùr plèan a-steach dhan a' bhobhla. Còmhla ri 50 grama polenta. An uair sin tha mi a' dol a chur 150 grama de dh'ìm gun salann a-steach ann. 'S tha mi a' dol a chleachdadh mo chrògan, 's tha mi a' dol a dhèanamh criomagan arain gu dè do ghràdh dhen seo. 'S feumaidh sibh dèanamh cinnteach gu bheil an ìm agaibh, chan e ro bhlàth, ach fair aig teas an rùm fhèin agus bidh seo nas fhurasta a mheasgachadh. Agus tha mi air mo dhreach fhìn a chur air seo le caramel math agus cuideachd cnothan-talmhainn. Agus bidh e coltach ris am bàr a tha sin a bhios tu a' ceannach às a' bhùth, ach nas fheàrr. Agus tha fios agaibh gu bheil e air a mheasgachadh ceart nuair a tha sibh ga bhruthadh eadar do làmhan agus chì sibh gu bheil e a' tighinn ri chèile ann am bàlla. An ath rud a tha mi a' dol a thilgeil ann, 's e 75 grama de shiùcar castor. Is bheir mi dha measgachadh beag eile, agus seo far a bheil mo dhreach fhìn a' tòiseachadh. Tha mi a' dol a chur ann 75 grama de dh'ìm chnothan-talmhainn, agus sin air leis na bìdeagan a th' ann. 'S tha mi fair ga thilgeil a-steach. Chan eil thu ag iarraidh a làimhseachadh cus, agus chì sibh gu bheil bìdeagan fhathast a-staigh na bhroinn, tha coltach ri marble gu dè do ghràdh. Tha mi a' brùthadh na taoise sìos a bhroinn tiona 20 ceudameatair ceàrnagach air a loidhnigeadh agus mar gum biodh ga stampadh le forca, mus cuir mi dhan àmhainn e. Agus a-nis àm airson caramel tiugh milis a bhios math dha-rìribh leis na cnothan. Airson an caramel, 175 grama siùcar bog aotrom donn, 60 ml siorap donn, 175 grama ìm gun salann agus aon tiona bainne milis. Gu math tric bidh mi a' dol a choiseachd anns na beanntan anns na Hearadh, agus nuair a ruigeas mi mullach a' chnuic, chan eil càil nas fheàrr na caramel a tha air a dhol cruaidh agus an chocolate agus mi a' cagnadh a-steach ann, agus na cnothan-talmhainn a' toirt dhomh tòrr neartachadh son cumail orm air mo shlighe. Tha an siùcar a-nis air leaghadh agus tha mi a' dol ga chur gu teas nas àirde agus tha mi a' dol ga mheasgachadh airson 's dòcha 10 mionaidean, cairteal na h-uarach. Tha e aig an dath a tha mise ag iarraidh. Tha tuilleadh chnothan-talmhainn agam an seo, 175 grama, feadhainn air an ròstadh le salann orra, agus tha mi a' feuchainn gan cur a-mach air muin an aran goirid againn. Very good, cuideachd. Ach e sin, tha e a' coimhead math. Tha fadachd orm seo fheuchainn, is mar sin, tha mi a' dol ga chur dhan an rothadair gus am fàs a h-uile càil fuar, chan eil foighidinn agam idir. Nise an ceum mu dheireadh. Tha mi a' dòrtadh air 200 grama de sheòclaid dorcha air a leaghadh agus ga stobadh dhan rothadair airson mu leth-uair a thìde. Deiseil agus deònach airson dalladh air ithe. Ò, tha sin cho math. Tha an caramel air a dhol cho tiugh. Tha na cnothan cha mhòr cruaspach. Tha am polenta anns an aran goirid a' cuideachadh cuideachd airson beagan de chrunch a thoirt dha. Agus chocolate dorcha. Tha sin cho math. 'S e duais math a bhios ann aig mullach a' chliseam. Seo mo chuideachadh air ais sìos.